Club Junta, building better Africa. DC, mlankhuliri wa Malawi ozunzika, Amalawi osauka, amene amakhala ndi mawu koma amalephera kulankhula, amene amafuna kuti boma lawo liyachitire zinthu koma sizimatheka, amene akuzunzika kwambiri mu dziko lino la Malawi, limene tinkaliona ngati ndi dziko limene lili ndi atsogoleri anzeru amene akhoza kulitengera Malawi to another level. Nkhani zikulu zikulu, mopanda mantha, mochita exercise ufulu wanga waine mu dziko la democracy, lero tiulula za chiwembu zimene akukonza a MCP pamene tikupita towards elections, makamaka ziwembu zimene zakonzedwa kuti azitha kusokoneza misonkhano ya opposition parties, makamaka chipani cha DPP. Komanso tinenapo nkhawa zimene Amalawi akunenera bungwe la MACRA, amene akonza program yochita change ma SIM card wonse, kuwafufuta mu system. Nkhawa zilipo ndithu, ndipo Amalawi alankhula. Koma mwina tisanapite kumeneko, ndati ndikutengereni pa Area 25 ku Lilongwe, kumene daily kukuphedwa anthu siku ndi siku. Area 25 ku Lilongwe kukumaphedwa anthu, kapena ngati saphedwa siku limenelo, ndiye kuti mumva kuti munthu wazimangirira. Sitikudziwa kuti makamaka area imeneyi chikuchitika chenicheni ndi chani. Yayandikananso ndi Area 30, komanso kuli magulu ambirimbiri azachitetezo aja amatchula kuti a community policing. Koma zochitisa mantha kwambiri, ku Area 25 kumeneku anthu akuphedwa kwambiri. Panayenera kuti inu ma security agencies mutengepo mbali, makamaka inu apolisi, musamangokhala phwii m'madera mwanumo. Munayenera mukhwimise chitetezo, and this message should go to the Inspector General of the Malawi Police, kuonesesa kuti ku Area 25 anthu akukhala mwamantha, anthu akukhala mwampanipani. Chikhalire nicho dziko lino si la nkhondo, dziko lino ndi la ufulu. Dziko lino anthu akuyenera kuti azikhalamo mopanda kunjenjemera, mopanda kudera nkhawa. Koma ku Area 25 tikapusa, kumene kukukhoza kuyambika civil war. Tikapusa, kumene kukukhoza kuyambika cold war, anthu kumangophedwa, anthu kumangosowa chisawawa. Ma authorities anayenera kuti athamange, akapange kafukufuku, aone kodi kumene chikuchitisa anthu kuti aziphedwa daily. This is very very abnormal, and kuphedwa kwa munthu mmodzi ndi kuphedwa kwa ife tonse. Moyo wa munthu ndi wofunikira kwambiri. Kuzimangirira kwa munthu mmodzi ndi kuzimangirira kwa ife tonse. Kodi chikuchitisa anthu kuti azizimangirira ndi chani? Kodi akuzimangiriradi, kapena ni mapulani a anthu omwewo aziwembuwo, akuti akapha anthuwo akumaka amangirira kudenga ndi cholinga koni zioneke ngati munthuyo wazipha yekha, pomwe mwina sizili choncho? So it is very very sad kumamva kunena kuti lero li siku la lero anthu akuphedwa ngati nkhuku mu dziko limene muli army, mu dziko limene muli apolisi. So panayenera kuti ifeyo ma authorities, makamaka inu kubomako, mukanapanga machawi kuonesesa kuti chitetezo, not onlynso ku Area 25, koma pena paliponse, makamaka pamene tikuyandikira kuzisankho, chitetezo chikhale chokhwima kwambiri. Koma mwina popeza anthu ife apolisi, ife athu akuno ku Malawi, timagwira ntchito ngati andale, mwina mwatanganidwa ndi mapulogalamu ofuna kubera zisankho, zimene zikuoneka ngati zisankho zimenezi zidzakhala zaphwanyaphwanya kwambiri, chifukwa anthu mwakonzekera evil things to happen. But ndikufuna ndikupempheni inuyo as Inspector General of the Malawi Police kuti muyang'ane nkhani imeneyi with a critical eye, nkhani ya ku Area 25 ku Lilongwe, kumene ndi kulikulu kwa dziko lino, koma kukungophedwa anthu. Kodi ngati anthu akuphedwa chonchi ku Lilongwe, kuli bwanji madera ena akumizi? Anthu akuphana bwanji? Kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chachani? Zimenezi zinayenera kuti pamene mukugawa ma 50,000 anu kubomako, kumaononga ndalama, kumangowapasa anthu, ndikumawuzanso mwamwano kunena kuti amene alibe sapato sangapite kusanjika. Ha, muziziyang'anira kwambiri, muzizifunsa kuti kodi ndalama imene tikuperekayi, tikanakhala kuti ndalama zimene zizi tikuperekera kumbali ya chitetezo, tikupereka kumbali ya mavuto achakudya amene ali muziko muno, tikupereka kumbali ya ana asukulu akusaukawa, zinthu zili bwanji? Anthu atatitama motani pamene tikupita kuma elections? Nkhani yachiwiri, tisanafike ku nkhani zazikuluzikulu, ndiyokhuzana ndi Mombera University. Amalawi, ndafuna ndichite ripoti kunena kuti Mombera University ija inkanenedwa ija kuti izasegulidwa mu February 2025 ndi nkhani chabe zapapepala. Ine ngati the DC sindimafuna kumakhala ngati ndine waboza. Ndinanyamuka ulendo wopita ku Mombera University ndipo ndakaona ndi maso anga kunena kuti andale ndi anthu onama kwambiri. Mombera University ngakhale contractor olo mmodzi palibe. Titapanga kafukufuku, tapeza kuti ku Mombera University kunali ma contractors atatu: kunali Dek Construction, kunali Paramount, komanso kunali ma Chinese. Location yabwino, tala wopangidwa bwino, koma tikunena pano ndi white elephant. Ndipo sindikudziwa kunena kuti dziko lathu limaganiza bwanji. Ku Mombera University kunaperekedwa ndalama ma billions, koma tikunena pano ma billions amenewa anadyedwa. And ndi sukulu imene ikanakhala kuti inatha, abale anga, inali sukulu, one of the beautiful schools in Africa, kumene kukanakhala kuti kukubwera ngakhale maiko ena kutumizako ana awo kuti azizaphunzira kuno ku Malawi. Koma zimene zili ku Mombera University ndizomvetsa chisoni kwambiri, kuti Mombera University imene anthu adyapo ndalama kwambiri ikungonenedwa, ikangokambidwa, koma palibepo china chilichonse kupatula ka hafu mpanda, makontena ama contractors ndi msewu wokongola kwambiri umene unamangidwa kuzungulira malo amenewa, malo okwanira 485 hectares, malo okongola kwambiri, kabeseni kabwino with vegetation yabwino, with cool breeze, environment yochita kuoneka kuti iyi ndi environment ya maphunziro, koma kulibeko china chilichonse. Ndiwo umazifunsa kuti kodi ndalama zija zimapangidwa ku budget ku parliament zija, monga apapa anachita allocate ma billions opita ku Mombera University, ndalama zimene zija zinapita kuti? Answer yake ndizokuti zabedwa ndi andale, azidya andale. Makamaka apa tikupita ku zisankho, ndalama zonse zimene zinali m'budget zawapengesa ndi zakungosavuka nazo, kumangopereka kwa anthu kayekaye, anthu a osusuka, including mafumu, kumayenda m'malole ngati kapena ni ng'ombe. Kuma mafumu amene timapasa ulemu makwathumu akuma kwaunjika mulole, chiloli chachikulu, kumayenda nawo. Omwe aja amanena kuti musamayende mulole, omwe aja ndi amene akuwatenganso mafumu kumayendesa m'malole. Koma ndalama ndiyoopsa kwambiri. Nkhani yayikulu imene tikuyamba nayo lero ndi nkhani ya chiwembu chimene akonza a MCP. Akufuna a MCP ayambe kuchita terrorize dziko lino atalephera zawo zimene amafuna kuti apangire a DPP masiku apitawo, pamene agangata anakonza mademo, anakonza ziwembu zimene amafuna kupweteka nazo a DPP. Ndi ataona kuti zimene azilephera, kuli plan imene ine ndayipeza ngati the DC kuti a MCP akufuna achite paint magalimoto 10, magalimoto awo, ma pickup a MCP, akufuna awasinthe, awayike makaka a DPP, ndi cholinga kuti a DPP kamapangisa misonkhano, chifukwa ichi ndi chipani chimene akuchiopa kwambiri, azibwera mmagalimoto muja atavala ma T-shirt ndi kumakhapa anthu. Anthu oona azinena kuti a DPP akukhapa nawo okhaokha. And this is coming from anthu amene amazitenga kuti ndi ophunzira, kukakhala pansi ndi ena ochokera ku polisi, ma security agencies akuluakulu akumene koko, ndikukakhala pansi ndikumakapanga mapulani opusa mu dziko la democracy, kumaona ngati dziko lindi la one party system. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti chinauluka chimatera. And mapulani anu amene mukukonza kuti mukachitenso training anthu okuti azatuluke first week ya December, ya September la kuti ayambe chiti kudzachita terrorize m'masenta. Mapulani amenewo tikuwadziwa, koma ndafuna ndikuchiteni warn kunena kuti Amalawi salephera kukavota, Amalawi sanyumwisidwa, Amalawi situopa iyayi, chifukwa chokuti iniyo mwakoza mapulani so evil kuti muka muchite terrorize dziko lino. And ndafuna ndikuwuzeni kuti your time is fast approaching, kunena kuti zimene mwakhala mukukonza zija zizitheka, chifukwa Mulungu ndiwadzatheka bwanji. You have limited time, you have nthawi yochepa kwambiri imene muzachite regret, chifukwa ifeyo ana ang'ono ang'ono sitilolera kuti zopusa zangati zimenezi zikhalepo. Choncho ndikuchiteni inu a warn inu a DPP komanso zipani zina kunena kuti you need to beef up security yanu. Si aliyense amene angavale makaka a chipani chanu ali wanu. Enawa ni manjanjawiri, achita kutumizidwa kuti azizatapa nkhani komanso azizapanga ziwembu. So please make sure kunena kuti inu amene mmayang'anira zachitetezo ku DPP, mumuteteze kwambiri president wanu, muteteze kwambiri atsogoleri wana anu. Chimodzimodzinso inu a UTM, chimodzimodzinso inu a PP, chimodzimodzinso inu a AFORD, samalirani kwambiri, musamalire, mupereke chitetezo. Chimodzimodzinso inu a UDF, mupangenso chimodzimodzi, chifukwa osamamukhulupirira munthu. Munthu osamamukhulupirira, ukhoza kumaona ngati muli nawo limodzi, mukucheza nawo limodzi, koma ali manjanjawiri amene akufuna akunamizeni ncholinga kuti akupwetekeni. Nkhani yomaliza lero ndi ikupita ku MACRA, makamaka kwa Daud Suleiman amene wakonza pulogalamu yabwino kwambiri yofuna kuthana ndi katangale ndi umbanda kuzera m'mafoni. Pulogalamu ija mukayimvesesa, Malawi, imene akulengeza ija yokuti afuna afute ma SIM card wonse komanso kuwapasa Amalawi mpata wochita register kawiri kuzera kuma fingerprints, nkhope komanso chanzika, ndi pulogalamu yabwino kwambiri in as far as cyber crime is concerned komanso katangale wokuba kuzera m'mafoni. Ajawo aja amanena kuti, "A, ndili pano pa boda pa Mwanza, anditumizira katundu wanu," amene ajawo asadzapezeke. Anthu aja amaba mafoni aja asadzapezeke. Anthu amakuberani makobiri kumana makuti, "Ah, ine ndine Bushiri, ine ndine Namadingo, ine ndine David Mbewe, ine ndine," olu kumana makuti, "Ine ndine Lazarus Chakwera amene ndakukondani kwambiri, ndikuzikupasani ndalama, ine ndi ineyo ndine Kabambe ine." Anthu amene ajawo ose aja amene ajawo azagwidwe. Ndi pulogalamu yabwino, koma Malawi ali ndi nkhawa kunena kuti pulogalamu ngati imeneyi, why are you speeding it? Why bad timing, ill timing? Chifukwa ikubwera pa nthawi imene anthu akupita ku zisankho, ndi anthu akunena kuti, "Akodi imeneyi che Daud Suleiman si filimu? Mukufuna muanamize anthu ngati mukufuna muzipanga register ma SIM card, koma ili filimu yonena kuti pasikulo muzapezerepo njira yobera masankho kuzera ku system ya electronic. Mukufuna muzawafutire anthu mafoni awo asadzakhale ndi access ya internet, chifukwa kukumveka mbiri zonena kuti inuyo a MACRA magwirizana ndi a MEC ndi cholinga kuti siku limene lili lopanga masankho kuzakhale kopanda network, anthu asadzakhale ndi access ya mafoni, anthu azalephere kumaona ma results kuti akuyenda bwanji. Ndi apaso mwayika system yonena kuti amene ati azizalengeza azakhale samano a MBC awa amene asanduka ngati ma campaign directors a MCP. Izi ndi nkhawa zimene Amalawi ali nazo. Kodi ngati program imene ili yabwinobwino, why can't you put it on hold? Of course, kwalengezedwa kuti mwasiya kuchita roll out program imeneyi, koma nkhani yake si zokhuzana ndi zisankho. Mwayisiya chifukwa chonena kuti ati ndalama kulibe zokwanira. Amene amayang'anira nkhani za LAMIA muno muziko, bungwe lakelo ati sanakonzekesese bwinobwino. Nkhani ati ndi imeneyo, koma anthu akudandaula kunena kuti kodi ngati pologalamu ili ya mtendere, ili yosabera zisankho, imene mufuna kuti muapusise Amalawi, osayichita hold bwanji? Why mukuyithamangisa pamenenso mukuziwa kuti kuli pologalamu yofunikira kwambiri yokhuzana ndi zisankho? Iyi ndi pologalamu so crucial, and anthu aliyense akufuna azaziwe chilungamo kuti kodi wowinayo wawinadi mu chilungamo? Chifukwa ndikufuna ndikuwuzenitu, ngati wowinayo sazawina mu chilungamo muno, muzanunkhatu, muzanunkha. Imusatire zimene wakuuza ndi president wa ku Botswana anabwera uja. Sikuti amoja wangulankhulatu iya, ndi azimu amutuma, komanso pali ena mwina akuluakulu amayiko amutuma kuti azalankhule, chifukwa munomo muli uchisiru kwambiri. M'Malawi munomo mukutitenga ife ngati makape kwambiri, makamaka inu a MCP. Mukuwatenga Amalawi ngati ndi zisiru, muona ngati Amalawi ndi osaphunzira, samatha kuona. So pologalamu yanu yakumakira icheda kuti achimweni yanga akuphalombe, inu tu kwanu tu ndikuphalombetu. Musana musanamize anthu iyayi, inu kwanu ndikuphalombe. Ine ndikungokupasani, and I just want to advise and put some sense, put some sense in you, pumping sense, kunena kuti program ija ndi yabwino. And for the first time ine ndikuyenera ndiyamikire kuti program imene mukayichita implement ithandiza dziko lino kuti nkhani za umbanda zizathe, nkhani zokuba zizathe, kuberana mafoni, komanso kudziwa kuti amene wapanga chiwembu ni ndani, amene waba waba uja ndi ndani, tizaziwe bwinobwino. Ena amakhonza kuchita create ma account kumanama kuti ameneyo ndi Boni Kalindo, pomwe Boni Kalindo alibe account, kumanamizira anthu osiyanasiyana ngati andale komanso akuluakulu ama ofesi osiyanasiyana. Koma pologalamu ya Malawi akudandaula nayo kuti mwayichita roll out mwaphuma. Mukufuna mupange chani? Mukufuna muonese chani pamene tikupita ku zisankho chonchi? Apa anthu akamanena kuti mukufuna mugwirizane ndi anthu aku Nigeria kuti azilowa mu system ya ku MEC mwachinsisi ndi cholinga kuti muzibera zisankho, anthu alakwa? Zimenezi ndi zinati zimene mukuyenera kuti muzizifunsa pena pache kubomako. Mukakhala muziuzana kuti kodi are we doing the right thing at the right hour? Zodabwisa kwambiri kuti a beautiful program like this one ndiye mukuyiphatikiza ndi zisankho. Muli zipwirikiti kwambiri nyengo inoyo ya zisankho, zonenanena, zochitikachitika. Basi, mpite apa mugule maujeni za nzika, mupite apa mugule zovotera, mupite apa mukapase anthu mafoni. Ndi anthu chifukwa chakusauka kungololera china chilichonse, malo mokuti mutanganidwe ndi nkhani zokhuzana ndi zisankho. Civic education ija kulibe. Ndi awa mukuwanamizira amadrama kuti azipanga apply, amabanda azichita apply. Mpaka na lero there is no civic education. So it is a warning that is going to you, MACRA, kunena kuti ngati kuli bungwe lina limene lili liyambise chipwirikiti ndi inuyo, chifukwa cha ill timing, bad timing yopangira zinthu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Tsatsani Malawi, malonda anu pa Southern machanelo awa: Africa. Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers, komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka sosimuli pave musamango kalama.